Halo guys, hari ini kita unboxing hijab. Ini hijabnya bisa dua fungsi ya guys. Bisa buat di rumah, bisa buat jalan-jalan. Aku jamin kalian gak bakal nyesel beli kerudung ini. Udah murah, harga terjangkau, dan nyaman dipakai. Jangan salah sangka, ini hijabnya bukan buat di rumah doang ya guys. Bisa buat jalan-jalan. Tinggal kita masukin hijabnya ke dalam baju, dan tada, hasilnya. Dimana lagi nemu hijab murah, elegan, dan kesan mewah. Buruan cek keranjang kuning sebelum kehabisan.